Patturu turu bekkunore. Ecche CGL paloni. 20 tarik June mas, sonibar, 2024 ingreji, Ajar majo 7 tarik. Ecche al paloni, Changma gano do age, Ajar majo 7 tarigot al paloni din. Ecche al palonit ago dinot Changmagune mambara alotte alotte ar mokke alotte alotte tuline hedak, Ma Lokki mare bad didak. Tobe se dinore sele ikko din ittuk bodolye. Tobuyo jum sabot idu do bui hom, bui nei. Jumot hi dhoronor guri al palan amare baccheyon. Sidu ekka jum sap ecche guribongoi, se jum sap hejan dege, hejan guri agon. Ei adamottun ami ekku lot dibong. Jum sabo mukke, ei se jum sabor al paloni. Tomare hiju degebar chesta gorim. Adaman pele jer ikku. Adaman do pora juri long ikku te. Sundori. Iye la pebongoi. Degor ekkunu sale lamonyo sola. Gom ago. Ei adaman thum guri ikku te aro thum do noi ene, mane thum obar pala ecche, aro oboladiyo age ghor. Te ittun adaman lumi lamai ama girosso malikko no ele amiyo jumon gome suk no pei. Malikkore baccha puribo, iyendiyo pod age. Te ele te amar mane ta pune pune jene jumono lumo na, ami gele no lumibong ejo. Ei, ibe malikko noi, ibe amar sange, somajje aro ejer. Al paloni heye amar aro ekko age, Mekjon babu, ta family loi ebo. Te ekka diri porer. Te ami apatoto iyen nun suri, iyen nun suri noi, sorry, iyen ole pan suri hon. Iyot ikko dhan gocchon, het gocchon, ago dinot indi borangan barile bor guri deba edo. Te deba ele maj ujedak, ikkunu iben bil oye. Sigon thakke indi ui sora ulu gaj elo iyot. Se ulu gajot ui bidiredi jeinei gattongoi. Te indi horoj golle oboladi nun suri, hakke somare siyen degem. Te ibe olode fishery, hintu thik moto maintain no ona, ekka huluk guri age sedok, mane jak jabok noi, ekka hajoro oye. Ibe olode adam fishery age, te ekkunu ei pan suriyan cross gurinei ei nun suri jebong. Je sorano nango onusare adaman nun suri oye. Ortat iyot se bijokkan olode, sokke do Borgangan sedok no elo, goda banibar agedi 1964-o agedi jokke manuchchune edak sora suri maj hangara togedakki, sokke nahi soranottun pani hele ekka nunsu nunsu lage. Te scientifically sele magen siyen hoito nahi nuno huni hi huni elo. Ei nunsu nunsu pan hinei siyenore nang bojei donde soragan nun suri. O, hei amar jumo malikko elo. Te akko iye ta loge no gele ami suk no hebong. Te se soranottun ami aro adamo bijokkano degongor. Se soranottun te adaman bocche, te ene ene adamo nangan nun suri oi. Te sei nun suri, tumi pottan degor. Iben olode PMGY Road, Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana jiyen age, se pot adaman te magedi undi puron Homola baganodi par oi, Nunsuri song mojjedi guri ei pottan Nunsuri to song. Mane jiye se pottanodi ami huttur jebong. Ettur jana poredi te dagedi hoito jumo podot udibongoi. Te iyen arokkan Pansuri soragano mui hoyong. Te se poredi arokko ami Nunsuri soragan lagot pebong. Siyen lagot panar poredi te hoito ami jumo pottan lagot pebong. Ei ami ekku Nunsurigan, Nunsuri soragan lagot pelong. Jor dile bor oi, bor pani oi. Iyen ekku sigon, judiyo sigon degir. Ui uguredi aro bor guri age. Iyen olode gari gora ade. Ei pottan habinei, madi jaba jenei iyot soragan ekka sigon oye, baj toyon. Te iyen olode sei Nunsuri. Ei Nunsuri soragan. Ei main soragan olode ei indi agede. Ei indi olode main soragan. Ei indi age. Main soragan olode indi ei hulung huru dega jai. Jaror hulung. Ei indi. Ami jebonge olode indi. Ama malikko jar. Akkol akkol ta hune hune ami jer. Ei ye. Ami ei pakka pottanodi no jebong ar. Ei ami indi ekku jumo pottanodi udibongoi. Murobo andaje je bujumo age. Tobe indi bagan, podottun baganan thum ole te jumon lab pebong goi. Jei sei udi sei oi murobo. Ibe olode muro, arambot bol pocche. Dega jok huttur age. Murobo udi ser. Huttur age. Dega jok. Balok dur age parapang. Ei mo manuccho yo ejer. Mo pije pije. Dol porer. Jei sei. Jumot gele, jumonottun duri aro tomare degebong. Ekko adi se ekka jumon huttur age se oi. Iyen ekka guri parok. Ei jumon cross goranar poredi te aro lumilunge ekkan jumot. Ei jum sap dega jai. Bah, ei bol peye obo iyot. Ei jadon. Jumo ghor ekkan dega jai. Ei iyan. Siyot jirebong, hoito siyon oi pare ama girosso juman. Goran bej dangor noi hor. Siyelai ami hoyekjon milinei ecche selli. Dega jok ugure tole hi age sebong ba he. Do darani utti. Ei, dol lage. Bah, ui oboladiyo dega jai. Bari dol. Oboda ori balok din pore. Balok din pore noi. Bojor pore. Bojor pore jum sabot beranagi. Ecche siji al paloni din, indi Borgang. Sagala dege, Borgangan huluk guri dege iye. Oi indi olode Silhuro adam. Tibirega Silhuro ba. Ba. Ei. Bah, jum hode jum ekka pada lorer. Haba ejer. Dega jok hi oi pare. Siyen tomare aro mujungedi hi ejer video bot, hi dega jai, hi pa jai, share gorim. Jumo gorot lumi longi al paloni jugolor iyen parapang age aro. Ei, iyot age. Te iyot do hi aro? Kore hi? O, madu. Bor bor hangara. Indi ole hi? Hi hobong siyen? Al paloni tono hoi pari na hi guribo hijeni girossoi. Hobor no per. Je hok. Tobe ama manuj ebar oyon. Hakke ebak. Ei jum sap. Degabo mek mek. Dega jok hi gore. Ago dinot bile hi al palonit jor de, jor dore de. Babo gorot bile po jei no pare, po gorot babe jei no pare, ji gorot ma jei no pare, ma gorot ji jei no pare. Tobe ecche dinno je dol age, jor do no dibo parapang. Ei jum sap sei homba age dega jok. Ei, ibe olode ikkure ago dinore sele, ikku igun jumoniyo sigon, ba jum sappun sigon hobong, indi je agene ui diyo dega jai. Jum guri tani sangka habar oye. Indi ekkan degong ghor. Te ui diyo ekkan dege. Ui murot. Ekka sigon sigon. Hittey ajkal jum habileyo. Hi hoide hobonge sanye mane professional jum habiye noi hobonge ai. Hittey bile professional jum habiye noi. Ago dinot pajari, soari, sadari, dojari jum habinei ajar dan pan. Se ajar dan tun mane ei ajar dan pele sokke bile bor sugor habinei hana don. Je hok, jumun sigon ok, dangor ok, ami juni jumor bijok sei puron dinot idot udi ingiri alulo dululo guri jum sabot manuchchune jinghani gongeyon. Boijeng maj pole debabo guru golle jumot udi dakkoi. Jumot udinei goda bojorbo jum sulo, tin sulo, ser sulo oi. Goda bojorbo jumot hadenei aro gocche sudo udiliye adamot lami dakkoi, adamot lamile adam umodo biju song gocche sudo lami bek kisu bej biji, biji aro jaralliya December, January ode aro jum habi dak, jum habi uboi thodak, jum sagadi thodak, jum thik guri thodak. Jum thik goranar poredi biju hai song adamot thedak. Bijubo hei purele boijeng maccho gorong golle aro jumot singiri amar buro gurigune jumo jinghani gongeyon. Aju biju dagi sokke lega porat edok mon no didak ebong mormoyo no bujjak. Aje ekko do digital jug, sikker jug, technology jug, bigyano jug, computero jug. Aje ikkunu ei jum goranayo aste aste bon oi jar. Te je hok, puron dinore monot udile bari gom lage. Ikko ei judiyo jumot ecche iyot, jumor iyot iye dega no jai, hitte jum danani ejo sigon sigon age, tong ghor dega no jai. Agor dinot tong ghor sedak bor poribar jumot uttakki. Biju hobar janar poredi al paloni judiyo buyot bek bak palan, jumodo bor doromoro guri al paloni odo. Te al paloni hoda bad dinei dan pangole itto hudummo dagi dak bor guri padi ba hana jugol gottak. Itto hudummo daginei, murubbi birindo daginei, dan pangot bor guri utsob gottak, singiri jinghani jangedak, dan pagana oktot dan dagedak, subor ele subor dabedak, gabucchegune dan daba udile dinno duk gurinei jum sulile ba dan, hi nang hoide mari murui dan de dui belle monanore santi guribattei baji bedak. Te jumo sabot aro dagedi juni ikko gabucche puo te ai, tara jumon aro obola dagot juni ikko gaburi thai. Baji sure, baji bei sune dak, baji sure alleng gottak, lali mari dak. Te singiri singiri oido jum sabottun jum saboro ekkore ene ene mon pabi one bode di one jum sabottun jum sabodoi hi nang hoide biyai bala odak. Engiri jengani gongeyon, bobo doromoro age na nei, jum suli pare na no pare. Morot pobo polonar he anye age. Hoibo agon morot po tar. O pobo bile ekkore doromoro. Hame hoide panga. Honde bo Changma une, o ekkena ham golle polona jamiyo ham degatte. Hammo olede bodonne sokke. Hi nang hoide jamei bo juni tonok oi hammo oi. Te mile poboyo juni tonok oi hammo oi. Sokke te bodedi gorone, mile pobo thik age. Doromoro age. Te ikko olode sande hi sande? Ikko sande olode pobo hutturo pocche. Qualification hi? Master degree na graduate na engineer na doctor? Oh, senotte ikkunu din bodolye, jug bodolye, jugor bede, dinor bede ham. Te judiyo din bodolye, balok din pore je ei je jum sabot elong, ei ekkunu ittuk ittuk abani lorer. Oi ama gorbagun ecchon, mui jumot hugunot agong. Ama teammate aro ama manuj ecchon. Siyot mileyo dega jai. Amar Migjon babur family hoite ittu hudummo ami motamoti obong ole pach sat jon, atto jon. Te se lai ikko din bodolye, jug bodolye, ikko ar se din nei, se lai jumoni hoito bej dangor noi, tomare jen degangor indi age. Te aste guri iyeni udi jebogoi, environmental-e harap or, din din sorkare yo hor, gaj habana, baj habana bondo gorana, haron din din ami gorom pei, gorom pele hoi diye, e bojore dokke gorom, hintu ami je bojor baine lokko sokko prithibit kuti kuti gaj baj happon, se loge Changma-une amiyo nei hole ekkan di donoboi, tin donoboi jum gurir, iye pach donoboi gurir, haje side effect seni onek kichu age, bigyane poribeje seni amare bada de, hoito ibu sudur bobissode jum sap. O ami hoito ama posa bagoni nadin pudine no debak, judi ecche ami iyot hi nang hoide jumot mui tomare jum sap degangor liyot, ar poredi no sinibak jum hare hoi. Te je hok, senotte balok din pore bar bar hoi bare je jumot elung, jum sabot je elong, ei indiyo agon, oi indiyo jum sap dega jai. Gorani judiyo sigon sigon, bari gom lager. Ei, ami ejo song sigonottun duri lagot peyei jum sap. Te ami ejo lagot per, sudur bobissodo hoda hongotte, durot duri hoito ama posa ba nadin pudini, jum do boiyot ba ei je hono iyet photut debak, hintu practical ani jum sabot hoito no debak. Jum sap sudur bobissode aji jebogoi. Te je hok ecche bari gom lager. Al paloni ecche hebong, jum sabot berebong. Ajkal al paloni Eto jak jomok do noi, just ekkena ecche ene holiday, sunibar. Te just hina hoide hiju ekkena jummo sai para, ekka refreshment o gore para, adamot do hodok tebo, te jummo ugure ele ekkena monan refresh oi. Te se karone ecche ei jumot ek saj bhat hebong. Bana bhat ole bari dol idu. Ei jumot apatoto hamelle utte. Jumonore jiyen sangor, agor dokke hanye do. Ei ama jumbolabor mokke gajo no degong, nole do alpalonit hamakkai mokke hei pai, mambarayo ittuk ittuk on. Ekka diri uri hucche nahi malikko. Te ecche ja hok, mokke no heleyo, onyo onyo bhat hebong. Hoda batta hobong, oledi ekka roichuyo guribong. Alpaloni hanagan dangor hoda noi. Gelle bojor mor ekko gaan age, o, hoito jara hobor po tara dekko. Gelle bojor je gaanno lega oye 2023-t amar Aileng Production Komlanottun jen release don, ei bojor alpaloni hoda toma sidu hebonggoi. Te se lai gelle bojor hei no obe, ei bojor alpaloni ami her, ei ama team-un, tong somajjegun Lumbondi, jumo madat aba ejo gome no eje, hakke ebo parapang girosso hoide aba age, indi jubur gaj dibe agon, ei ye tomare degang ekkere bor bor jubur jubur, belle madan ode, jangot jangot boyer ebo hoito belle, na hoide degabo yo hala hala age, belle aja gorong thanda abaje pebong. Ekka age hoyong, ama somarun Lumbondi muro udilak bol pocche, ami ek madan jire peye. Te igun ole amar ecche alpalonibor somar sombol guri iye so ek pa, ja hok. Te gejo battoi bile scientifically hoide bek gom noi, se original ecche olon salo bhat. Ecche siyot obo, ei je, ei je, ba, ei. Ei pokta pokta hangara. Ei alpalonir mijel hana. Eran do age degeyong, ei indi. Ei girosso tora tangocche, ek socche poribar, bejara bor guri no tule goran. Tobe indi thanda, ei indi pare. Ei ye gaccho jubur gaj degongotte, bah. Thanda pole bari hakke aram obo. Te jai hok, ibe olode, ei ami ecche je mono gorot ecche, jumot ecche, alpaloni hebonge se jumo elagabo, area bo, tomare goda degelung. Te hakkon pore hobor pebong aro hi oi pare. Ama loge ba mo loge thago, doye gurine bekkune. Tumai song video bo seba, tomare alpaloni dinor hojoli thebo, gom lagile like ekko, share, aro jara subscribe no goro, subscribe goccho, toma subscribe-or bole channel-o mujungedi uje jeba, channel-o hub lare guri uje jar, muiyo sob somoi bar bar hong, thik moto timely video dali para no jai, bibhinno problem thai, senottei tumai song video bo sebatte tomare hojoli gorilung, samnedi aro video hi age sebatte. Balokkon budu delunggoi. Amar olode pani gattan durot, te ei sugot oleyo goran se lai, eiya. Amar pani boye elakkoi, ui tole jei pan. Ar durot do? Durot de, hele ekka duri do. Oh, doro, dora uribo ekka. Eiya, pani. Oh, pani durot ei tara or. Randon ton aro, ei. Hangara ton. Bhat acche guri sara oye der. Amar bagi jubol oye, onyoton battaniyo perai. Iyot ei muris chumo dega jai, chumo loi muris gudeye. Chumo happe odo iye, barandon. Iyegani chumo dido, alu sakkani. Suot obo, suot obo, sangadik suot obo tonan. Bah. Iye. Bana ranette, jabedette suottun thum banney gilette. Nakko dibe de gelo mor. Ecche te. Ar palonir baccha chara or. Ei, iyen Jumo area ba, deabo. Mek chaga tulle pugedi ejer. Ejo thik age. Bhat sara obar agedi, mileune barandon ye bhat sara obar agedi, ei alpalonit bhat hebar agedi ekkena Changma traditional daijin. Alpalonit bile, alpalonit ole no sajibo senotte sumo happoi, ei Changmar purona niyom onusare sumo habor jugol gocche ama girossoi, alpaloni hebong. Loge iye, pore iye hangara, iye hangara, hangara age, dana powder ton age, sumo ton age, bibinno prokar ton age, iyen tonar loi ta share guri long. Accha, tomare mui degang, ami iyot jul burir, te igun olode traditional goloj. Ei golojchun mane eto suitable. Ami hobor pebong, ekku golojchun. Ami je sumo happuno jul thor, ei, tumi degor igun sumo hap. Ei sumo happot je ami juloni boribong, te igun hudur hobong. Tode tonar jugolan readymade an to dol already bana oye. Ei tumi degor. Mane loge stand age iyot, ei ekdom fantastic. Loge stand. Aro borer iyot jul hele jul hana. Igun olode Changmar hub technical. Mane ago dinot hingiri buddhi hadeyon. Jate Changmaun bul noi. Bohut sot bojor agottun duri civilized elak. Hanat ho, jibon jabon gorana ho. Ei ikkunu golojo ye ibe, iyot age. Ibe no puri. Ei julon borilong, hangarar, ar hi nang hoide, amele loi hangara jul, ei arame tumi degor. Puro mili. Hei hurele, iyottun, ei mui hangor. Mui hangor. Hei hai, mui aro mane thoi parim. Aramse no puribo. Iyen bari fantastic. Bhat hebar somoy elo. Te ikkunu olode bhat hebong. Ecche guri. Oto aramse ye ama loge mileune jene ba hujiye bekkune bhat hadon dego ei je. Bhat hebong ikkunu balukkun song albaloni helong ikko bhat hebong. Ba, dongor ekkan degong, ba. Oi. Oi, dongor dol, ekkan dol dol, ba. Bhat helong, ikko bhat hebong. Iya, ama ba hocche boi. Iye pelle. Iye, ba. Oi. O madu, ikko hebong bhat. Somoy oye bari dol. O madu, iye dego. Degabo megulo ba jangor boyero aba jong jong ikkunu te obode. Iye, tonani ekkan dungan sot iye, iye degor pide huju, pide bachuri, holatto, muris gudeye, sumole muris gudeye, sumo boda agede degeyong tomare. Ekko hebong bhat, ekkore no hebode manuccho hebo para, nor jude manuccho nor rujibo para. Bari dol. je hok, huji hobor bekkunore, iyen goran degor, somajjeun gelak, edokkon song bhat helong, nana hoda batta holong.